ប្រិមត្តទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីនៅថ្ងៃទី11ខែសីហាឆ្នាំ2025នេះតំណាងអង្គការសង្គមស៊ីវិលក្រៅរដ្ឋាភិបាលជាលក្ខណៈអន្តរជាតិចំនួន43អង្គការដែលក្នុងនោះគឺមានចំនួន43នាក់ដែលបានអញ្ជើញទស្សនកិច្ចនិងពិនិត្យមើលទីតាំងផលប៉ះពាល់ដោយផ្ទាល់ជាពិសេសគឺតំណាងអង្គការសង្គមស៊ីវិលអន្តរជាតិទាំងអស់គឺបានទៅដល់ទីតាំងនៃជំរំជនភៀសសឹកដូចជានៅខាងព្រំថ្មកំបោរដែលស្ថិតនៅក្នុងជំរំនៃទីតាំងស្រុកបន្ទាយអំពិលខេត្តឧត្តរមានជ័យនិងបន្តមកកាន់ទីតាំងជំរំជនភៀសសឹករបស់ប្រជាជនកម្ពុជានៅក្នុងវត្តមួយដែលស្ថិតនៅក្នុងខេត្តសៀមរាបនៃបណ្ដាអង្គការទាំងនោះខ្ញុំសូមអានត្រួសជូនឬគឺមានដូចជាអង្គការ Cambodia Children Fund មាន Safe Place Mission មានអង្គការ Kids Have Cambodia មាន Handicap International មាន Oxfam មានដូចជាអង្គការ Japan Heart Overseas Mission Missionaries Fellowship មានអង្គការមួយចំនួនទៀតដែលសិតសឹងតែជាអង្គការដែលធ្វើការទៅលើអ្វីដែលជាចំណុចសំខាន់ផ្ដោតទៅលើជនភៀសសឹកការគាំពារដល់កុមារបញ្ហាសន្តិសុខស្បៀងអង្គការដែលគាំពារទៅដល់សុខភាពកុមារសិទ្ធិសេរីភាពរបស់កុមារក៏ដូចជាអង្គការមួយចំនួនទៀតដែលសិតសឹងតែបានផ្ដោតទៅលើការយកចិត្តទុកដាក់អំពីផលប៉ះពាល់ចំពោះជនភៀសសឹកដែលរងផលដោយសារតែចំនួនរវាងកម្ពុជាថៃបានកើតឡើងដំណើរទស្សនកិច្ចនេះគឺមានការដឹកនាំដោយមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ក្រសួងការបរទេសនិងសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិកម្ពុជាបន្ថែមពីការដំណើរទស្សនកិច្ចហើយនោះគឺបណ្ដាតំណាងអង្គការអន្តរជាតិទាំងអស់បានទទួលនៅព័ត៌មានយ៉ាងលម្អិតអំពីផលប៉ះពាល់ជាក់ស្ដែងហើយពួកគេក៏បានសម្ដែងនៅការសោកស្ដាយក៏ដូចជាការព្រួយបារម្ភមួយចំនួនដែរចំពោះកុមារកម្ពុជាក៏ដូចជាមនុស្សចាស់ដែលសិតសឹងតែជាក្រុមគោលដៅដែលរងផលប៉ះពាល់ដោយសង្គ្រាមដែលកើតឡើងដោយចំនួនដែលអធិបតេយ្យភាពរវាងកម្ពុជានិងថៃជាពិសេសគឺពួកគេបានអំពាវនាវឲ្យភាគីទាំងពីរជាពិសេសគឺភាគីថៃសូមអនុវត្តឲ្យបានពេញលេញនៅបទឈប់បាញ់ពីព្រោះពួកគេបានយល់ច្បាស់ថាសង្គ្រាមពិតណាស់គឺបង្កផលប៉ះពាល់យ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរមិនត្រឹមតែអំឡុងពេលសង្គ្រាមដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់ជនស៊ីវិលត្រូវជំលះពីផ្ទះសម្បែងមកកាន់កន្លែងសុវត្ថិភាពប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែក្រោយពីសង្គ្រាមពិតណាស់សំណល់ពីសង្គ្រាមក្រៅតែពីការឈឺចាប់ផ្នែករូបរាងកាយវាបានបន្សល់ទុកនូវការឈឺចាប់ផ្នែកផ្លូវចិត្តហើយផ្លូវចិត្តនេះសំខាន់មានទាំងមនុស្សចាស់និងកុមារតូចៗដែលពេលនេះពួកគេមិនបានទៅសាលារៀនបានន័យថាពួកគេបានអំពាវនាវពួកគេបានរៀបរាប់បញ្ជាក់ទាំងទឹកភ្នែកថាពួកគេចង់ត្រឡប់ទៅផ្ទះចង់បានឱកាសចូលសិក្សាវិញនេះខ្ញុំក៏បានជួបសម្ភាសជាមួយនឹងតំណាងអង្គការអន្តរជាតិមួយចំនួនដែលពួកគេបានមកដល់ផ្ទាល់គឺសិតសឹងតែបង្ហាញអំពីក្តីបារម្ភនិងការអាណិតចំពោះកុមារតូចៗក៏ដូចជាមនុស្សចាស់បើទោះបីជាពួកគេបានដឹងច្បាស់ថានៅក្នុងតំបន់ភៀសសឹកទាំងអស់មានការគ្រប់គ្រងស្បៀងអាហារសុវត្ថិភាពក៏ដូចជាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកន្លែងស្នាក់នៅមួយចំនួនពីរាជរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាសប្បុរសជនក៏ពិតមែនប៉ុន្តែពួកគេនៅតែបារម្ភថាប្រសិនបើបទឈប់បាញ់នៅតែអស់បន្លាយពេលយូរមិនមានការគោរពឲ្យបានពេញលេញនោះទេពិតណាស់អ្នកដែលរងគ្រោះពិតប្រាកដនិងធ្ងន់ធ្ងរជាងគេគឺប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់ដូច្នេះសូមស្ដាប់ការលើកឡើងពីតំណាងអង្គការសង្គមស៊ីវិលដែលបានចុះផ្ទាល់នៅទីតាំងជំរំជនភៀសសឹកដូចតទៅ My name is Emma. I worked as a disability inclusion specialist for Humanitarian inclusion. So for me the most important is, and that's what our NGO is about, is to make sure that persons with disabilities are included and are really taken care of and are part of the response as well, so that they are involved in what there is to do, that they can access services, and that they can be included and not excluded as everybody else. So disability inclusion, humanitarian inclusion, we have been monitoring the situation. We've been working through our projects with MUSVI, with the Ministry of Social Affairs, and through the physical rehabilitation centers in the region to do mobile outreach, to be able to support with assistive devices as well as with repairs of assistive devices for people in need of physical rehab. So we're continuing to monitor the situation and try to help as much as we can. Jimui Onka Samaritan's Purse. Our organization has been very engaged in Bataminche, Otominche with just delivering food and then also non-emergency items as well. Well, I think the big thing is just showing support through collaboration and just encouraging both the local authorities and other organizations that are responding here in Cambodia. My concern, to be honest, I don't have any concerns, but my encouragement is that peace is worth talking about and worth working towards. And my heart goes out to all those that have been affected, both on the Thai side and the Cambodian side, of course.
And my encouragement is to continue to work together and stay strong as a community. That's a big question. I'll defer to what I think Einstein said, that we can't understand peace if we use violence. We can only understand peace if we have dialogue and understanding. And it's very difficult. We live in a world that is very broken, and my solution is just to share the love of Jesus with people and make sure that they just know that they have value and that they're worth supporting in times of need. Thank you for having me here. My name is Janu Rao. I'm the country director for Dan Church Aid, DCA, which is a Danish organization. We have been working here since 1979, and at this point in time we talk about three things we to do. One is saving lives, which is what in this current context, and then building resilient communities, and then fighting extreme inequalities that people face. So these are the three goals on which we are working since 79. You mean fit the current situation right now? Yeah, at this point in time it's the saving lives which is the main important thing that we are doing. Yeah. So when you look at, I don't know what's happening in the world, if you look at world over, now here the conflict is happening in Ukraine, it's happening in Gaza, it's happening, people are suffering, and at the end of the day we all should be doing more. Coming back to here, Thailand and Cambodia, you cannot change your neighbor. Because you cannot put Cambodia in some other place. You have to be here. You have to see how you can live together. And that's the only way forward, because the people to people, we have to live together. Look at all the livelihoods that have been suffering, and it will take years for them to get back to normalcy. And that's what we worry. And as organizations which are here, we are about people to people. We are trying to see how we as people can come and help the people here. But at the end of the day, thanks to how the government is now taking the ceasefire agreement seriously to normalize the situation, the way they have set up the camps, it's impressive that with whatever resources they have been supporting. And one thing I really like was the Cambodian citizens, the way they have spontaneously come and supported. And these are all really, I've been here in 2011 also, I've seen, and people did not have that capacity. But now when I see there is a lot of capacity people have, and we as outsiders, we are only supplementing the local efforts. So the only thing is, if the ceasefire holds, if people can go back, there is not much of a problem. But if it stays on, and if people have to stay on for months, there will be huge protection issues. Children are out, they are traumatized, they have not been going to school. We will have to see how, if they continue to stay on, they will have to be provided psychosocial support, child safe centers where they can play and they can just forget about the traumatic experience they've gone through, traveling hundreds of kilometers from their homes. They all want to go back home, but we have to see how we can create some certain conditions where they can stay. But at the end of the day, nothing like going back home. I mean, what can we say? The only thing I can say is that war is not a solution for anything. If you have a problem, sit across the table, sit and discuss and sort out your problems. We cannot fight and solve the problems at the end of the day. តែនេះគឺជាការលើកឡើងបន្ទាប់ពីពួកគេបានមើលឃើញដោយភ្នែកឮនឹងត្រចៀកបន្ទាប់ពីពួកគេបានស្ដាប់នៃការធ្វើបទបង្ហាញនិងជាពិសេសបន្ទាប់ពីតំណាងអង្គការអន្តរជាតិទាំងអស់បានចុះទៅជួបផ្ទាល់ជាមួយនឹងកុមារតូចៗបានឃើញផ្ទាល់ពីជំរំជនភៀសសឹកនៅក្នុងខេត្តដ៏មានជ័យក៏ដូចជានៅក្នុងខេត្តសៀមរាបការជឿចាប់ដោយសារតែសង្គ្រាមបានបន្សល់ទុកទាំងអំឡុងពេលកើតមាននិងក្រោយពេលកើតមានពួកគេរំពឹងថាភាគីទាំងសងខាងពិសេសគឺភាគីថៃនឹងបន្តអនុវត្តឲ្យបានត្រឹមត្រូវខ្ជាប់ខ្ជួនយ៉ាងម៉ឺងម៉ាត់ចំពោះបទឈប់បាញ់ដែលបានព្រមព្រៀងគ្នាចំពោះភាគីទាំងពីរហើយជាពិសេសទៅទៀតនោះពួកគេបានលើកឡើងច្បាស់ថាដើម្បីឲ្យមានសន្តិភាពគឺមានតែការចរចាគឺអាចនាំមកនូវសន្តិភាពគ្មានសង្គ្រាមណាអាចបញ្ចប់ដោយសង្គ្រាមទេហើយគេជឿជាក់ថាកម្ពុជានឹងទទួលបាននូវសន្តិភាពពិតប្រាកដប្រសិនបើភាគីថៃចូលរួមព្រមអនុវត្តកិច្ចឈប់បាញ់ឲ្យបានត្រឹមត្រូវនិងម៉ឺងម៉ាត់នេះខ្ញុំធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ចេញពីជំរំជនភៀសសឹកដែលស្ថិតនៅក្នុងស្រុកស្រីស្នំខេត្តសៀមរាបសូមគោរពលា